Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah ră ruai kơ mơi kiăng mơtă ră ruai kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dega ta sui thun laih. Lu mơnuih ră anai ană ƀuôn sang tơpơngư ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư tơdih. Dŏ ngă ayăt lĕ ngă asâo Yuan hăng tơlơi plư lĕ ñik ñak ta ƀuôn sang plơi pla kơ ta pô. Mơi dŏ anih ataih anai ayŏng adơi, mơ̆ mơ̆ng ta kơt ôh, mơi grăp hrơi mông dŏ sem lăng tơlơi Yuan pia thái độ. Bruă ứng cử kơ tơlơi bruă mă kơ kơnuk kơna đảng cộng sản đối xử kơ hăng ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi ñu đối xử hăng ta hiư̆m pă. Mơ̆ng pă hmâo đĭ piar lŏn čar, mơ̆ng pă hmâo kơ tơlơi pơtuh pơphao, mơ̆ng pă hmâo kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala. Chính thức tơbiă mơ̆ng đảng. Kơnuk kơna brơi pơčŭt hăng ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Anŭn ră anai kơnuk kơna Yuan anai thâo laih. Ñu mượn gió bẻ măng. Yua anŭn mượn gió bẻ măng hiư̆m pă tơlơi mơi kiăng lĕ. Ñu plư mơ̆ng anai ñu lợi dụng Jrai ta pô, Jrai pơdjai ta Jrai ta pô, đe mơsĕ mơ̆n. Kơnar mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă kơ anai, pô ih lĕ, pô gah kơđing tơpơngư ta dih ñu hmâo ngă ayăt anai hiư̆m pă lĕ ñu ñik lĕ, ƀôdah ñu mă bruă kơ ană ƀuôn sang ră anai. Snăn kâo lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn tŭn ƀuôn sang lĕ ƀing găp găp iêng. Snăn hmâo sa čô mơnuih mơit hrơi kơ kâo hlăm Facebook Izat Ayun. Ñu dŏ tơ anŏ ñu pia anŭn Buôn Hồ, Đắk Lắk, Việt Nam. Hlăm Facebook ñu Izat Ayun, ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Comment ñu anai jing msĕ si ñu tạo lu hlăm Facebook. Ñu nhắn tin. Laih anŭn ñu mŭt, ngă giả mạo, ñu mŭt hlăm Facebook drei, ñu kơsem lăng drei. Yuan pia tạm thời ñu ka mâo tiết lộ ôh thông tin ñu, ñu trực tiếp, ñu pia anŭn ngă kơ anăk Dega drei ôh. Ƀiădah ñu anai msĕ si ñu theo dõi, âm thầm theo dõi anăk Dega drei. Ñu cung cấp thông tin kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi tluôn anai bloh mơi brơi rup ñu brơi lăng. Rup ñu, ñu pia anŭn djă čŭt sum ao, ñu pia anŭn an ninh công an anai. An ninh công an mơ̆n. Snăn jih jang djŏ čô ñu ôh, lu ayŏng adơi. Tơlơi kơ giả mạo Facebook, kơ drei ƀuh Kinh Quê anai, Blang Ksơr anai. Laih anŭn Nay Heri anai. Laih anŭn Y Luân Ƀuôn Dap anai. Dani anai. Drei ƀuh anŭn lu giả mạo. Anŭn kơ drei ƀuh anŭn phung ñu anai anŭn drei ƀuh ñu huĭ snăk, ñu mơdah ƀô̆ mơta ñu. Yua dah tơlơi anai drei ƀuh tui si drei tăk ƀiă hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu čih hlăm Phi-rơ. Kơdrêč 5 lăn 8 ñu laĭ. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ anŭn. Ñu pia anŭn kẻ thù anh em là ma quỷ, như sư tử rống. Anŭn, ñu duah hlơi pô ñu dưi kĕ lun. Ñu anai ngă msĕ si bí mật. Kơ kơnuk kơna Cộng sản ñu ksiêm dlăng, laih ñu cung cấp thông tin. Anŭn, ƀiădah ayŏng anai adơi dih msĕ si kơ ƀing, kơ tơlơi kơ ƀing, tơlơi kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai anŭn. Ƀu hmâo tơlơi anai ôh, laih kơkuh pơpŭ Ơi Adai laih, drei thường thường Yuan pia anŭn. Drei năm ia tran, năm cà phê, yăt leh anŭn. Ƀơi ñu kơčŭt yơh, tơ kơnuk kơna Cộng sản. Phung anai, dŏ tơ anai, mơ̆ng dih rai tơ anai. Ih mơ̆ brơi ôh kăm khă. Ñu, ƀing ñu anai ah. Ñu pia anŭn, Yuan pia rất độc hại. Độc. Cái độc ñu ñu pô cung cấp, ñu ñu pô ksiêm dlăng, ñu ñu pô ngă công an bí mật, ñu ñu pô ñu pia anŭn sẽ cung cấp thông tin kơ phung kơnuk kơna, msĕ si hrơi 11 mlan 6 dih anŭn ƀu mă. Hlăm anŭn, hlăm video ñu công bố lĕ či kơ 40 čô đôč. Ƀiădah si ngă mă mơ̆ truh kơ 94 čô. Ƀu yơh. Ka tĭng djăp ôh phung ñu mdjiê. Mdjiê mơ̆ng hma, mơ̆ng glai anai. Ka ñu djăp ôh phung ñu mă, ñu pia anŭn ñu mdăp, ka ƀuh lač ôh. Thậm chí mrơi mdih kơ tơlơi ñu pia hrơi 26. 26, 26. Mlan 1 mdih anŭn tơlơi kơ phat kơđi ñu pia lưu động anŭn. Ñu ƀuh brơi ôh, ƀuôn sang sang kơ mŭt ôh, nao dlăng ôh. Djơ̆ ôh pia. Lĕ anai hĭn msĕ mơ̆, hlơi tơ anŏ sang phung ñu pia anŭn mă mrơi mdih lĕ ra tòa anŭn. Hlơi pô mơ̆ ñu pia anŭn đi tới đi lui Yuan pia. Ayŏng adơi tŭ mơ̆ brơi nao ôh, nao tơm mă mơi tơm ngă sat tơm tang. Kơ yua dah, phung ngă roh. Phung ngă bruă kơnuk kơna Cộng sản, phung sơnui, msĕ si Izat Ayun anai. Snăn ayŏng adơi. Mơi čang hưn dah brơi ih thâo, brơi ih kral mơnuih anai. Ƀiădah mông anai kiăm hnal tuč leh. Yơh leh. Drei ƀuh. Tơdah mâo tơlơi hnal tuč si ñu jing. Yơh leh. Ñu srăng msĕ si hra anai či ƀăt yơh ayŏng adơi. Mông anŭn yơh ană dăm ană dra ñu kơnơ̆ng djuai amĭ ama ñu ih. Čang mông anŭn ƀuah ñu yơh. Mông anŭn yơh ta ƀuh lŏm ta anŭn mơi brơi ih ƀuh leh rup ƀơi tlôn anai. Izat Ayun anŭn yơh. Ñu anŭn dŭm thŭn keng ñu ih. Anŭn đĕp mơ̆n lah, tui lĕ čun čih, anŭn ƀuh đĕp mơ̆n. Đĕp anai mơ̆n, anai ñu 20 thŭn thŭn anai đơi. Anai ñu 95, 96 đôč. Ñu anŭn. Tơ ƀuh. Yua anŭn msĕ anŭn ayŏng adơi ah, mơi dŏ anih ataih mơi dŏ kơ pui anai lĕ mơi mă bruă ƀu djơ̆ kiăng ñik ñak, mưč mač kơ ană ƀuôn sang Dega mơ̆ng tơña ta ôh. Mơi mă bruă anai lĕ kiăng ană ƀuôn sang thâo weh hĭ đuaĭ mơ̆ng tơpul Yuan kiă kriê ta. Leh thăm răng, anăm lĕ luh mơ̆ng hiăp Yuan plư, leh pơdjai dăng ta pô ôh. Huĭ dah gih kơdih dŭng pham ta pơkŏn. Leh dơ̆ng pă jơlan ta nao. Ƀơi ta lui dŭng ta dăng hăng kơnung djuai ƀôn sang Dega ta pô lĕ. Yua anŭn tơlơi anai lu mơnuih hơnai lah hơdip čang čai ñu lĕ kâo ƀu kiăng thâo krăn kơ ană, thâo krăn kơ čô ôh. Kâo kơ ngă yơh. Ană čô kơ dah čô kơ ai ñu, ñu kơtang ñu hơdip lah ñu pa, ñu djai yơh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ta mĭn djơ̆ mơ̆ ñu pơhiăp anŭn. Čim brĭm gơ̆, gơ̆ hơi mơ̆ng ană biă gơ̆. Čim brĭm gơ̆ kiăng hmâo phung mơ̆. Pơ ta ană mơnuih Ơi Adai hrih pơjing hiư̆m pă ta ƀu thâo čang ôh hă. Anŭn yơh mơi dŏ sem lăng ră anai. Ană dăm, ană dra, mĕt wa khŏm đôn. Čô ta ră anai lĕ brơi ih thâo mưn. Yuan, ih thâo ñu hmâo dŏ ta sui ôh. Ih thâo mơ̆ đưm đă ră hlâo, tơm rơngon rơnŭk leh ta dŏ. Ơi yă đưm hlâo dih. Prăng ta dŏ mơ̆. Anai yơh. Mi ta dŏ mơ̆. Yuan Nam ta dŏ lĕ mơ̆. Hiư̆m pă ñu dŏ truh anai mơ̆. Ră anai tal dua, tal pă anai dơ̆ng anai hiư̆m pă. Tal pă anai lĕ ih dŏ hăng Yuan dơ̆ng. Ñu dơ̆ng ñu čơplih anai. Ñu djŭ rơnŭk ñu yua quy luật. Yua kơ Yuan yua quy luật, či rai tơlơi, anŭn, tơlơi hơdră kơ tơlơi hmâo mơguah lĕ hmâo tlam, kơ sang kơ čiu anai yơh. Tơlơi Jrai ta pơtô hmâo tô mơ̆, Yuan phang ñu lĕ. Hơnua ñu čuah hlang mĕt wa. Bơ Yuan Yuan, hlang čuah hơnua. Yua kơ ta hmâo tô, anŭn ră brơi ta thâo mưn, ta ƀu djơ̆ dŏ nao ră anai. Kâo ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ tui kơ anai, anai mơ̆ sơ anai tui kâo pô. Ƀu djơ̆ lĕ mơi ƀu biă, ƀu biă hiăp ră nao, tơdah gih kơdih anai. Mơi abih hĭ tơlơi hơdip mơi. Mơnuih mơkŏn tơ, ñu plih dơ̆ng. Mơi ƀu hmâo tơ hiăp ră nao ră anai ôh. Ƀing ih hơdip ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆. Yuan anai, kâo čơlă kơ tơlơi Yuan lĕ kơ drơi anŭn ñu pia anŭn, drơi lĕ phản động. Leh drơi ñu pia anŭn, si ñu lĕ lưu vong mơ̆ dah anŭn ñu pia chống phá. Snei ayŏng amai adơi. Yuan lĕ kơ hmei chống phá. Ƀiădah hmei lĕ kơ phung mă bruă kơ kơnuk kơna hmei lĕ chống phá. Anŭn yơh. Ñu chống phá lĕ anăk Dega. Drơi msĕ si anai cố tình. Drơi kŭng kô̆ anăk Dega drơi čang jing sa. Drơi čang mâo anăk Dega čang mâo lŏn ala, čang mâo pơk sang, čang mâo si công ty, anai sang êa drao, djŏp mơnơ̆ng ta brơi mâo, sa Yuan. Sa pơm čar pơm kăn. Ƀiădah ñu cố tình phá, chống phá, phá hoại. Yua mơ̆. Tơdah drơi anŭn mâo dưi tơlơi drơi, snăk ñu ƀô̆ ñu ti anŏ nao, ƀô̆ mơta ti anŏ nao, sĕ lĕ anai. Ƀô̆ pha mơta, mơta, mơta mơthê anŭn. Tơdah anai ih răng ih anŭk anai. Ih mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Ih thâo ih mă bruă thâo ih mơtai. Mông anai anŭn lu tơlơi arăng ka hưn dah ôh. Tơlơi truh, tơlơi srăng truh kơ anăp si ñu jing. Ih ka thâo krao ôh. Msĕ si tŭm hră Aê Diê ñu čih anŭn ñu lĕ anŭn tơlơi mơ̆ng đăp msĕ mơ̆ wơ̆t tơlơi kơ ñu pia Phi-rơ tơlơi tlâo lăn. Sapăn samơ̆ ñu lĕ. 1000 thŭn ti anăp Aê Diê msĕ si sa hrơi. Sa hrơi ti anăp Aê Diê msĕ si 1000 thŭn. Phiao reo rếp đôč. Msĕ si hlăm tơlơi mơ̆ng đăp anŭn tơlơi 90, lăn 3, lăn 4 anai ñu. Ñu čih anŭn msĕ si sa mlam đôč, pĕt mlam anai mơgi anŭn đôč truh hĭ 1000 thŭn. Drơi thâo krao ôh, msĕ si kơmlă đir mơ̆, đir tơ̆n msĕ si điện tơtăk đĭp jia ai điện. Drơi thâo krao ôh mông hrơi adai tơlơi truh ti ala čar Việt Nam. Drơi mâo thâo krao ôh hrơi adai kơ tơlơi anăk Dega drơi công nhận msĕ si người bản địa. Tơdah drơi mâo bản địa msĕ ngă drơi srăng mâo lŏn čar. Ih anŭk anŭn msĕ si hra ih ƀăt leh. Chưa chắc arăng pia anŭn mâo lŏn čar anăk Dega chưa chắc ih được tham gia, tham dự, ih được ñu pia anŭn anăk kơčô ih dưi mă bruă hlăm anŭn mâo. Yuan pia ba đời, đời ông, đời cha, đời cha, đời cha, đời cháu. Ba đời. Đời anăk, đời ama ngă soh. Đời anăk, đời čô, đời kơčĕ. Arăng kơsem lăng si ngă doh jăk mơ̆ hă. Mâo doh jăk kăn, arăng brơi hrơi adai anăk kơčô ih mâo quyền lợi mă bruă. Hlăm bruă anăk Dega, hlăm lŏn čar ta. Tơdah ƀu djơ̆ ôh. Ih dŏ ngă hlŭn. Anŭn lĕ jing ta yap pah pah anŭn lĕ jing quy tắc lĕ anŭn anai. Nguyên tắc, quy tắc. Ƀing Yuan anai ƀuh anai ñu ngă anai. Tơm hmâo ñu yua kơ kông cách mạng. Ñu tui Yuan anai yơh. Djai ama tŭ ană, ană, djai ană lĕ tŭ čô, tŭ djă bruă anai. Anŭn tŭm hră Aê Diê ñu lĕ snei anai. Kâo lĕ čen kâo, ƀiădah tŭm hră Aê Diê ñu čih snăn ôh. Kâo chắc chắn ñu pia nge ƀơ̆ng hai nge đen ñu lĕ. Snei lĕ snei brơi ih đaŏ Aê Diê pia kơmang tơlơi soh yơh. Mông ñu kiăm truh leh. Mbloh arăng wai ih hlăm war apui. Tơlơi war apui anŭn, ih ƀuh mơ̆ mơnuih dŏ war apui ñu ƀu lĕ djai kơ djai, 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 msĕ si mơnuih dŏ ƀơ̆ng đĕ, lông đĕ, mă bruă ƀơi ngao anai. Thâo mơ̆n ñu lĕ mă bruă dleh mơ̆ ñu lĕ, ôi, kâo tui ôh, anai mơ̆ či ôh, tơlơi dleh anai rŏt kơ ih mơ̆ mơ̆, djai kơ djai mơ̆, djai kơ djai, tŭ ur nao dleh nao, ih mơ̆n nao. Ngă, snăn kâo pơmĭn, ih čang snăn dŏ war apui lĕ, ih čang kơ dleh kơnap snăn nao snăn. Mơi ƀu čang ôh, mơi čang dŏ. Yua ƀu čang ih tơngă anai. Mơi ƀu čang, mơi čang dŏ ƀơi pơk, mâo sang mơi dŏ, mâo điều hòa. Mâo văn phòng mơi dŏ. Mă bruă. Msĕ si ta pia ƀuôn lăm tao Aê Diê anai. Snăn mơi čang. Yua anŭn mông anai, kơ dua ayŏng adơi kơmơi tlaih čun mơ̆ biă ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang ih mơi mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơdah lu hloh dơ̆ng tơlơi ƀuh kơ ană ƀôn sang Dega ta kơsem lăng. Laih dơ̆ng prăp met mơi mơtă grăp hrơi mông, brơi kơ ană ƀôn sang thâo răng, laih thâo plih pran jua, laih thâo pơmĭn, răng kiă kriê ană ƀiă ană čô, brơi ñu mă bruă thâo khăp kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Anăm ngă ôh djai brơi kơ arăng, brơi ta khăp bĕ sang anŏ ƀôn sang ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ih.